Ha, birileri geldi. Birileri vardı. Bunlara dedi ki şunu yapacağız kardeş. Yaptırdı. Peki ben bunlara bunu yaptığımızı ne zaman olduğunu nasıl anlatacağız? Tarihten de bir not düşelim. Tarihi nasıl anlarlar bu adamlar? Abi milattan önce miyiz sonra mıyız? Daha milat yok. Hiçbir şey yok. Neyi söyleyecek? Neyle bırakacak? Bugün günlerden ne? Bir tane tablet bırakalım buraya diyor. Ama bunların medeniyeti belki öyle tabletlerin olduğu, uyduların olduğu bir medeniyet değil. Apayrı ilerlemişler. Bu adamlar şöyle 3 tane çanta koyuyorlar. Ve bu çantayı sadece burada görsek Allah Allah ne güzel böyle sanki şeyler, küpler Evet, koymuşlar. çantası gibi. Önemsemeyeceğiz. Ama biz bu çantaları Sümerler'de görüyoruz. Bu çantaları Dogon kabilesini ziyaret etmiş olan uzaylılar tarafından yapılan betimlemelerde görüyoruz. Güney Amerika uygarlıklarında görüyoruz. Her yerde bu çantaları görüyoruz. Bu çantalar bilgi çantaları. Bilgi çantası bunu imza olarak kullanıyor. Biz bilgiyi elde tutanların sembolü bu. O yüzden Kraliçe Elizabeth de ben onların takımının kızıyım. Bilgiyi tutuyorum deyip o çantayı hiç kolundan eksik etmedi. Çok güzel. Alın size sembolizm. Sembolizm ağababası burada o çantalarda. Şimdi biraz daha Göbekli Tepe'yi kazarlarsa alttaki sütunlarda ne var bilmiyorum. Bir şeyler gördüler. Bütün din anlatısı boşa çıkar mı? Çıkmaz. Çünkü inanma ihtiyacımız var bizim. Ya bak her şeyi söylesen, kendince kanıtlasan bile ben terk ederim, şey derim. Ya benim Allah'ıma, peygamberime dokunma derim. Çünkü bana güç veriyor. Evet. Sana dayatmıyorlar. Senin kalbinde ve beyninde var. Evet. Belki, büyük çoğunlukta var. İhtiyaç, ben inanma o gücü, ihtiyacı. o gücü kaybedersem mahvolurum. Benim ve insanlığın elinden alma onları. Yani işte Alınmasın diye mi durduruldu peki sizce? Bu inanç ve inanma isteği, ihtiyacı elinden alınmasın diye mi durduruldu? Neden durduruldu o çalışmalar? Kendi kurdukları bu köle sisteminin yavaş yavaş hani bozulmasını sağlayacak bazı faktörler ortaya çıkmasın diye durdu. Çünkü sana baştan beri demiş ki net, bütün artık kabul edilmiş. Bir çizgide ilerliyor, geçmiş, gelecek. Bak insan büyüyor, işte çocukken sonra bir şey yapıyor, yaşlanıyor falan. Buna milyonlarca şeyi buna inandırıp zamanın aktığını ve gelecek olduğunu göstermişler. Zamanın lineer aktığını, Bravo. değil mi? Lineer akmıyor olabilir mi? Çok büyük ihtimalle lineer akmıyor. Zaten Einstein bile bunu söylüyor. Zaman akmıyor diyor. Sana öyle geliyor. Bak diyor tek kelimeyle. Yıldıza bakıyorsun diyor. 8 milyon ışık yılı uzaklıkta ve çok büyük ihtimalle o yıldız yok diyor artık. Tabii. Ben onu hala görüyorum diyor. Evet. Peki kimin zamanını yaşıyoruz diyor. Onun mu benim mi? Uzayda zaman belli değil artık diyor. Dakika bir. Evet. Burada da bir yanılgı içerisindesin. Ama senin yanılgını destekleyecek milyonlarca şey eklenti olduğu için ya sen yanılıyorsun. Olur mu canım işte annem öldü. O yaşlandı. Bu geçmişte oldu hatırlıyorum ben. Düşünceyi sen burada üretiyorsun diyorlar. Bugün bütün nörologlara sorun Allah aşkına. Ben sordum bir toplantıda. Göbekli Tepe'yi anlatıyordum. Orada doktorlara. Yani düşünce dedim hani beyinde üretilmiyor diye şey yapıyoruz dedim. Çıt çıkmadı. Nerede üretiliyor Ayhan Bey dediler. Ben de dedim o zaman hani beynimizin loblarında ki artık beyni çok iyi biliyoruz. Ama neyi ne kadar biliyoruz? Hangi bölümün neye refleks verdiğini, nereden darbe olursa neyin çalışmayacağını artık bilir haldeyiz de. Düşünceyi üreten merkez neresi dedim cevap yok. Ne üretiyor düşünceyi cevap yok. Düşünce belki burada üretilmiyor. Düşünce başka bir mekanda, boyutta üretilip bunu işletim sistemi olarak kullanıyoruz. Yani manevrayı biz yapmıyoruz belki. Bu bir bir avatarız biz. Hı hı. Ama avatar organik bir yapıda kurulmuş. İçine hiçbir şekilde senin bugün bilimsel olarak açıklayamayacağın kadar inanılmaz bir nükleer reaktör var burada. Normal şartlarda benim beynim, bırak artık Einstein'ın beynini, benim beynimin bile bu kadar çalışıp düşünüp formüller yazması falan baktığın zaman benim beynimin şeyde olması lazım. Buzhanede, bak buzhanede oturuyoruz ve buzların arasına kafamı koymuşum. Çünkü normalde patlaması lazım.
Ya bu kadar çalışan bir şeyse insanoğlunun beyni patlar, soğutamazsın. Bilgisayar hurr yapmaya başlıyor. Tabii. Hani, Soğutucusu var bütün makinelerin. böyle Bizim olması yok. lazım ve sen cılık cılık bir şeyin içerisinde, böyle bir likidin içerisinde bir şey dönüyor. O döndüğü şey ne yapıyor biliyor musun? Sadece komutları sinyal olarak alıyor. Sinyal olarak alınca başka bir yerden uygulamaya geçen işletim sistemi o. Burada öğretilmiyor her şey. O bir işletim sistemi. Net. Bu kelimeyi çok iyi anlamaya çalışsınlar. Artık arabaların birçoğu elektronik dizayn. Sen geçiyorsun, şeyi alıyorsun. Sen komut verince o sistem çalışmaya başlıyor. Yani komut dışarıdan veriliyor bize. Noktalamadan ben yapay zeka ile ilgili de geleceğe dair de sizden fikir almak isterim. Pek çok insanı korkutuyor. Sadece işimizi elimizden alacak boyutuyla değil. Bu bahsettiğimiz düzenin esas kontrolcüsü olacağı endişesiyle korkuluyor yapay zekadan. İnsanlığa bir tehdit olacağı gerekçesiyle korkuluyor. Siz korkanlardan mısınız? Ben korkmuyorum, endişe duymuyorum. Çünkü bende bir Allah inancı var. Hani aldığım Harika. nefesinde sayısı var. Hatta şöyle söyleyeyim, bırak aldığını verdiğinin bile var. O kadar ince yapılmış bir sistemdesin. O yüzden hiçbir şey için ileriye endişelenme. Ben şeyde endişelenmiyorum. Ya ben kendim için düşünmüyorum da çocuklarım. Aha. Çocuklarım için de hiç endişelenmiyorum. Neyse onu Allah'a yaşayacaklar. emanet. Yani neyse onu yaşayacaklar. Sen çünkü neye ne kadar kadirsin, neyi yapabilirsin. Yani neyi ne yapabileceğini bildikten sonra yapamayacaklarını da ondan sonra rahatlıyorsun zaten. Çünkü nereden geldiğimi bilmiyorum daha. Nereye gideceğimi bilmeden niye endişe duyayım ki? Bunun haricinde hani dünya için kötü mü olacak? Net söylüyorum. Ben hiç öyle konuşan bir insan değilim. Bundan daha kötüsü olamazdı. Yani bundan daha kötüsü olamaz. 5 sene içerisinde biz kalacaksa eğer tarihin sayfalarında bunları konuşan insanlar olacağız. 5 sene sonra bu dünya son 2000 yıldaki dünyaya hiç benzemeyecek. Neden? Bütün hatlardan şeye geçtiler, saldırıya geçtiler. Ve bunu o kadar sistematik ve disiplinli çalışarak yapıyorlar ki senin tarımını dünya üzerine yok ediyorlar. Oksijenini azaltmak için bilerek başta Avustralya, Amazonlar yakmak üzere dünyanın her yerinde orman yangınları çıkarıyorlar. Sana ihtiyaçları yok. Seni hızlı bir şekilde öldürüyorlardı binlerce yıldır savaşta. O savaşta sen ölürken hissettiğin o korku, özellikle çocuklardaki o korku DMT salgılamasına sebep oluyor. Onu çekiyorlardı, şırınga ediyorlardı. Çünkü o acayip bir anti-aging. Bunu kullanıyorlar, hala da kullanıyorlar. Ama bir şey gördüler. Neye ihtiyacımız var dediler bizim? Bu gezegene. Peki bu gezegen düzgün yaşasın mı? Düzgün yaşasın. Bu gezegeni mahveden kim? İnsan sürüsü. Çünkü insanı kaldırırsan gezegende diğer kalan 1.800.000 tür burayı Kendi zaten daha içerisinde güzelleştirecek. yaşıyor. Evet. O zaman tehlike kim? İnsanlar. Niye? Ama bu gezegeni de bayağı teknolojik şekilde gelişti. Ama tamam da Hepsi geliştirdi, değil. hepsi değil. O kadar çok işe yaramaz var ki. Tabii. Biz bunları nasıl bir vahşetle öldürebiliriz, yok ederiz? Evlere hapsederiz, kelepçeleriz. Vereceğimiz ilaçlar daha da öldürür. Seçtiklerimizin haricindekilerin hepsini bir şekilde ortadan kaldırırız 5 sene içerisinde. Çünkü bu külfeti artık taşımak istemiyoruz. Niye? Ama sen böyle değişik bir hayat, artık çünkü bunların yerine yapay zekalar ve Var. robotlar yapacak. Hiç ihtiyacımız yok. Buna doğru gidiyor.